Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kami dari kelompok 1 ingin mencoba merakit komputer dari 0 hingga menyala. Anggota kami itu saya sendiri namanya Maher Ramadan dan ini Prastiani Utami dan Gunawan Febrianto, Abdul Rohim Susyono. ya, kali ini saya akan menjelaskan bagian part-part dari dalam CPU. Yang pertama ini adalah RAM. Fungsi RAM adalah sebagai tempat penyimpanan sementara dari aplikasi yang akan kita jalankan. Dan yang ini adalah hard disk. Hard disk ini berfungsi sebagai tempat penyimpanan file atau data-data yang kita simpan dalam komputer kita. Ini adalah heatsink atau pendingin yang berfungsi untuk sebagai pendingin prosesor. Ini adalah prosesor. Prosesor ini fungsinya sebagai otak dari CPU-nya tersebut. Udah. Yang kotak banyak kabel-kabelnya ini adalah power supply. Fungsinya sebagai pensuplai arus listrik dari PLN. Yang ini adalah motherboard sebagai tempat atau slot-slot untuk part-part yang akan kita pasang nanti. Ini adalah CD-ROM atau DVD-ROM. Fungsinya sebagai tempat untuk memutar CD atau DVD. Dan yang ini adalah komponen-komponen pendukung seperti mouse, kabel data, ini kabel VGA untuk menghubungkan CPU dari monitor. Nah, ini adalah keyboard dan ini adalah monitor untuk menampilkan output berupa gambar. Pertama-tama kita memasang motherboard di casing CPU-nya. Dalam pemasangannya harus benar dan berhati-hati karena perangkat motherboard ini sangat riskan atau gampang mudah rusak. Ya, ini dipasangnya sesuai dengan slotnya ya, harus pas biar masuknya gampang. Setelah pas ini nanti dikencangin dengan baut-baut, dikencangkan dengan baut. Kita kencangkan bautnya satu persatu. Ya, ini semua setelah dipasang motherboardnya di dalam casing CPU-nya. Hal ini kita akan menghubungkan kabel-kabelnya. Ini kabelnya itu yang nyambung ke bagian sini. Jadi di jumper dari motherboard ke bagian belakang dari CPU. Output. Udah. Ya, kali ini saya akan mencoba menjelaskan slot-slot yang ada di motherboard. Yang pertama ini adalah slot untuk posisi tempat prosesor. Yang ini adalah slot untuk RAM. Yang ini dua ini adalah PCI untuk VGA eksternal. Yang ini adalah slot untuk menghubungkan dari motherboard ke hard disk atau CD-ROM. Memasang prosesornya, silakan Pak. Masangnya diletakkan di slotnya, dikunci seperti ini. Setelah prosesornya dipasang, kita memasang heatsinknya terlebih dahulu. Di bagian heatsink ini terdapat tempat baut-bautnya, jadi kita tinggal menyesuaikan saja. Ini kan jelasin. Ini dihubungkan ke bagian sini, colokan. Ini adalah kabel on off. Jadi kita pasang kabel on off-nya di motherboard-nya. Setelah itu kita akan memasang RAM. RAM ini ada dua keping, satu kepingnya berkisar 2 GB, 2 GB. Jadi total CPU ada 4 GB RAM-nya.
dimasukkan di slotnya. Setelah masukkan, dikunci deh. Kita akan memasang hard disk. Ini adalah kabel data yang akan menghubungkan hard disk ke motherboard. Setelah hard disk yang dipasang, kita hubungkan dari hard disk ke motherboard. Kabel SATA namanya. Ini jenis kabelnya itu kabel SATA. Ini contohnya. Nah, yang penting pas fungsi utama dari power supply itu dia mengubah arus AC dari PLN menjadi DC untuk perangkat-perangkat yang ada di motherboardnya. Ya, power supply sudah dipasang. Kita akan menghubungkan kabel-kabel dari power supply ini ke masing-masing perangkatnya. Ini kabel sini ya. Ini slot untuk power supply-nya. Bentuknya kayak baterai jam, fungsinya sebagai CMOS nama. baterai untuk BIOS. Jadi dalam keadaan CPU mati, tanggal tetap berjalan, waktu tetap berjalan real time. Ini CD roomnya kita pasang. Dia ada tutup casingnya, tutup casing bagian depan. Berarti sudah sana. Sudah plug. Roomnya terpasang, kita hubungkan dari CD room ke motherboard. Ya, setelah semuanya terpasang antara kabel power dari power supply ke CD room maupun ke hard disk, kita akan menutup casing apa namanya? Ya, casing CPU-nya agar terlihat lebih rapi. Setelah selesai CPU-nya kita pasang, kita akan menghubungkan dari CPU ke keyboard dan monitor. Ini di sini kita menggunakan keyboard dan mouse-nya berupa USB, jadi nanti kita akan colokkan di port USB-nya, sedangkan monitornya kita akan colokkan di sini yaitu VGA. port VGA-nya. Ini kita akan memasangkan mouse-nya ke PC-nya. Mouse-nya telah dipasang, keyboardnya sekarang. Ini kabel VGA dari monitornya kita pasang di sini. Kita pasang power. Kita pasang kabel powernya. Masuk ke tahap yang kedua, yaitu melakukan instalasi operation system atau yang lebih dikenal dengan OS. Ya, karena kita menginstalasi OS-nya menggunakan USB, maka pertama-tama kita colokkan USB-nya ke CPU. Setelah USB-nya tercolok, kita hidupkan CPU-nya dan kita masuk ke BIOS-nya. Setelah masuk BIOS, kita atur agar booting pertamanya masuk melalui USB. Kita continue saja, pilih startup. Setelah pilih startup, kita pilih primary boot.
Ini primary bootnya removable dev. Yang kedua hard drive, CD dan network. Dan di hard disk drivernya kita masuk, kita ganti ke SanDisk Cruiser, yaitu merek dari USB nya. Jadi yang SanDisk pilihan utamanya. Setelah itu kita exit dengan mencet F10. Pilih yes. Maka tunggu saja. Ini saya menggunakan aplikasinya Yumi untuk multiboot USB nya. Pilih Other Operation System and Tools dan pilih Windows Installer. Lalu akan muncul pilihan seperti ini. Kita pilih language installnya Inggris semuanya dan next. Dan kita pilih install now, enter. Setelah itu accept. Pilih next. Pilih custom. Ya, ini akan tampil tampilan seperti ini. Harddisknya masih kosong, maka kita akan bikin partisi. Kita akan coba membuat dua partisi. Yang pertama, partisi pertama 150 GB kita buat 150 GB. Apply, oke. Dan yang kedua sisanya 320 MB. Apply. Sebelum kita next, kita pilih terlebih dahulu di mana kita akan menyimpan kita install OS-nya. Ini saya akan mencoba menaruh OS-nya di yang 150. Next. Kita tunggu saja prosesnya. Ini proses instalasi sedang berjalan. Setelah proses instalasi selesai, dia akan restart terlebih dahulu. Melanjutkan proses instalasinya. Ya, setelah proses install selesai, kita harus memberi nama komputer kita. Yang pertama, kita mengisi kolom username. Di sini akan saya berikan anak 1. Dan kita next. Ini untuk memberi password. Passwordnya 123 apa. Ini di bawah sini saya isi apa. Next. Produk key-nya masukkan, tapi kita next saja. Ini saya pilih accumulator. Dan di sini kita masukkan time zone kita. Di Indonesia itu time zone-nya +7. Pilih yang Bangkok, Hanoi dan Jakarta. Next. Dan proses instalasi OS telah selesai.
Ini kita udah selesai instalasi Windows-nya. Akan muncul Windows. Yes. Ini kita udah selesai. Semuanya udah kelar dari perakitan Rakitan sampai sampai instalasi. instalasi softwarenya, itu OS-nya, operating systemnya. Ya, sekian dari kelompok kami. Itu kelompok kami. Ini anggota kita, mudah-mudahan bermanfaat untuk kita semua. Amin.